nta style yo mwisi baho Imana niyo yaremye byose buriya ni kwivuga no kuvuga Imana niyo yaremye byose niyo yashizeho byose izo style twahora tubaza ko ziririmba baririmba profane ego zatanguriye mu bwami bw'Imana era abana b'Imana ariko barazikoresha nta caha kiba kirimwo abakozi ba K9 TV kaze kandi mu biganiro twama tubishikiriza dusanga abatandukanye mu mirimo yabo kugira ngo batuganirire byinshi kujyanye n'ubuzima bwabo abaririmbyi abagira utugenegene ndetse n'abandi mu buzima butandukanye bw'igihugu nuko rero ngira nkuko mubibona turi kumwe hano n'umushinga ntahe tumusabe kwanza maze atwidondore idodora ko tukurikirana kugira ngo tuce tumaza byinshi dukeneye kumenya kuri we. Ya murakoze nitwa Didier Niyonzima nkaba ndi umuririmbyi wa gospel ndubatse ndafise umugore umwe n'umwana umwe. Ego Didier twasanze hano muri ko muragira repetition byari bimeze neza cyane gose byari bimeze neza tuko turitegura kubwa ama evenement dufise imbere canke n'amakirite nyene ya dimanche tuguma dukora umuntu yumvise umuririmbyi wa gospel umenga wewe kucaja muri korale n'ikintu nikide kintu ki étrange kuko abagira ati genda ni Hazimana soje ururirimbo rurumvirizwa n'abantu ndiko ndarutegura kubwawe ubibona gute? Bon kubwanje mbona ko ari ibintu bikomeye kuba umuririmbyi wa gospel yiyumvira kuja muri chorale kubera ko indirimbo turazandika n'ivyo tukazishira ku ma réseaux sociaux mugabo ni vyiza ko uronka umwanya wo gufasha ishengero naryo uri kurafasha ishengero nk'umuririmbyi kuko novuga yuko abantu ba mbere twahawe gufasha nabo mu ishengero tuba dusanzwe turimwo hama abandi bakaza kujya kuvyo tuba twabanje gufashisha ishengero rero kuri jewe biranezera kuba ndiko ndakora mu ishengero nkanakora no meme no gufasha abandi no hanze biranezera cyane kuri jewe vraiment numva ari ikintu ciza ego eske biroroha kuba muri korale usanzwe umuririmbyi mu gihe tugira tuti umaze kuba umuririmbyi kameme ntiburi kuri niveau imwe n'abandi aho usanga bari hejuru n'abari hasi wewe biroroha muri korale ko ufasha abandi nabo nyine kugira ngo banina Hazimana nkuko bikwiye? Ego biroroha kandi urumva nkaje iyo korale ndayirongoye rero nk'ivyo mba numva mfise no bigisha ndabibigisha nkumva biranyorohera cyane nta kibazo na kimwe gusa kandi biravana amakorale hariho korale ushobora kuba urimwo ukuva irimwo abantu vraiment baririmba ibintu biri hasi techniquement batari fort mugabo rero n'amakorale yandi ariho wumva ko baririmba ibintu vraiment bimeze neza bafise technique rero nkayo kuyabamwo binumugisha kuko natwe turanahigira n'ibindi rero kuri jewe biranyorohera ivyo mfise numva ko nabigisha turi kumwe n'abandi nabone turatanga tukubaka umugwi kugira ngo tugendere kuri niveau imwe twese so tubabaze rero ku buzima bwanyu bw'uburirimbyi mwafise indirimbo zitari nke? Ego izahendiza kuko umeganitse kudakoneka cyane nko kuri YouTube n'ahandi kuri YouTube ariko indirimbo 4 gusa ariko ndafise indirimbo zishika kuri 9 bon indirimbo na ziri muri album twasohoye n'umugwi Gigi Sound album yitwa Umwe na Kristo rero nyinshi niho ziri ariko nabaye ndashira kuri YouTube izo 4 ariko mu minsi iza ndiko ndakora projet yo gukora ama video lyrics nzoshira kuri YouTube y'izindi ndirimbo nka 3 indirimbo zirahari kabisa. Neko kimutihuse kuzishira kuri YouTube? Bon ntitwihuse kuzishira kuri YouTube kubera ko ubwa mbere nifuje ko nshira kuri YouTube ama video kuko n'ama audio rero ama video no narakoze na yizo 3 nakoze video 3 mugazi 2 nizo nashize kiyindi harabaye ikibazo cy'ubuhinga birononekara mugabo yindi ni video lyrics hama izindi nazo kwera ama projet y'ama video muri no mwanya ntariko ndabikora cyane nzoshira ko ama video lyrics yazo zoshaziza zije ko zose ahanini mu butumwa utanga muri izo ndirimbo zawe ubu ushaka ko bushikira abande ishengero ryamaze kwakira Yesu umwami n'umukiza canke ubwerekeza kwa taramumenya? Je message yanje ndayishirikiriza bose
kuko abamaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza barafashwa, mugabo kandi n'abatarakira Yesu umwami n'umukiza nabone barakwiye kumenya inkuru z'uwo Yesu. Rero sindasha ndabirimita ngo bigume kuba bamaze gukizwa gusa, oya ni kuri bose kugira ngo bose bumve yuko Yesu abakunda kandi abanezererewe. Biroroha ko ubwo butumwa bushikira abantu? Bon, biroroha turagurisha twaragize lancement y'album, turagurisha CD, mugabo ubu muri kino gihe murana ko CD atagikora cyane. Turashira ku ma réseaux sociaux, surtout nko kuri YouTube, kuri Instagram n'ahandi, kugira ngo abantu bashobore gushikirwa n'ico gikorwa tuba twakoze. Tuga kuri album mwasohoye muri kumwe na Gigi Sound, bega kweki mwahisemo Gigi Sound? Gigi Sound d'abord n'umugwi dukoreramwo twese, aba artiste bose mwabonye ba Landry, ba Full Life, harimo nabo mutabonye batari ngaha, ba Eden Banga, ba Godly, aba ba GN, bano bose aba bose mubona ngaha aba artiste turi mu mugwi wa Gigi Sound, n'umugwi wa hano mwishengero, umugwi w'aba artiste bose. No kuvuga harimo abaririmba, harimo abagira amaslam, hamwe abagira cyo kwita ama motivation, donc turi umugwi munini w'abantu benshi. Rero dukorera hamwe nk'abana bo mwishengero, hama tugashima rero kuduza igikorwa cacu tubicishije muri uwo mugwi. Umuntu yakora byumvira mwahisemo Gigi Sound, mwagiye nka Gigi Sound, ni album ya Gigi Sound si ya Didi? Oya, si album ya Didi, ni album ya Gigi Sound. Kwa muri album hararimvyemwo jewe, hararimbamwo Landry, hararimbamwo madamu wanje yitwa Patience, nawe n'umuririmbyi, hararimbamwo n'uwitwa Edi. Rero twese turafise indirimbo mwese yanditse, rero turazishira hamwe tuca tugira album imwe. Muga rero n'izindi z'abandi ba Bonaventure, aba ni Godly, donc zose naho baba batashize muri album y'iwacu bagasohora donc album zabo ku mazina yabo ziguma ari album za Gigi Sound. Donc ni ko n'abana bo muri Gigi Sound nturashobora gukora album yiwanje nkayisohora, mugabo iguma n'umwana wo muri Gigi Sound, ni famille turimo kwa. Washumenga ni nka label? Bon, sitko no bivuga uko sinze, mugabo donc ni wo mugwi utwankadra, ndakivuye gutyo, ni haba managers bacu bakorera bose, donc dufashirizwa muri ico kintu biciye ku burongozi bukuru bw'ishengero hamwe n'abandi tuba dukorana kugira ngo bidufashe aba artiste nyene dukorere hamwe, tugume hamwe nk'umugwi. DJ tuko twavuga ku bijyanye na gospel, musanzwe munaririmba, mbega mubona ubutumwa ukungene butangwa ubu kuri bano baririmbyi bashasha ba gospel, urwaruka rushasha, na rumwe na generation za kera cyane kuri ba David, ba Apollinaire n'abandi? Ni kibazo umuntu ariko avuga n'abantu abaririmbyi ba gospel bakunda kubaza ati mbega uko ubutumwa bwatangwa kijyage nuko butanga ubu, mbega akanovera karacyari kamwe ku bwanyu? Bon, Bibiliya iravuga ko hari igihe, donc hariho ibihe, ama saison. Je nibaza yuko uko bakora abakera, ba David, ba Apotre Apollinaire, ba Fortran n'abandi bakora neza, kandi ibintu bakora warumva yuko bifise akanovera ku buryo gushika no munsi wo mashengero turabikoresha. Rero style baririmba ni style nziza, kandi nubi naje niyo nkora. Hariho rero abandi bariko barakora ayandi ma style, sinovuga ngo gospel yacitakaza umurongo, mugabo novuga yuko ni saison, uko je navyita ni saison yaho haboneka aba artiste bakora mu yindi forme. Kuko nanka kubesha nta style yo mwisi baho, Imana niyo yaremye byose, beriya ni kwivuga. No kuvuga Imana niyo yaremye byose, niyo yashizeho byose. Rero ivyo abandi baba baririmba bakore izo style twahora tubaza ko ziririmba baririmba profane, zatanguriye mu bwami bw'Imana. Rero abana b'Imana ariko barazikoresha nta caha kiba kirimwo, gusa do message batanga
niyo nyene umuntu aca yireferako mugabo ndashima Imana ko mu vyo ariko barakora urumva ko message harimwo message y'ingirakamaro harimwo message yo ego rero ntidukunze kuzikoresha cyane mu mashengero izo ndirimbo baba baririmbye mugabo urumva ko ari indirimbo zifise akanovera kandi zifise ico zifasha mu mitima y'abantu rero ntitwoca tuvuga ngo gospel yarahindutse no ni nk'uko umuziki wa kera wo kuri ba Chancho wa Miss ego so muziki uno munsi vyovyo umuziki uratera imbere harabaho iterambere kandi uriko uraba n'umuziki nk'aba Apotre Apollinaire bakoresheje ugacumviriza nk'umuziki wa Hillsong urumva ko hariho difference n'abazungu urumva ko ari ahantu bagenda barahindura bagenda umuziki rero uratera imbere urevoriwa igikomeye ni lo fond y'uwo muziki na lo contenu yego umuntu ariko ariyumvira amajambo nakoreshwa bon je hari izo mpara numva amajambo ari meza hari nizi kuko indirimbo igire influence biravana na inspiration aho indirimbo wayikuye he ico nico gikomeye hama ikindi naco wayirimbye ugamije iki ni igiki kiri inyuma yavyo donc rero iyo ndirimbo iteza kuba ufise inspiration cayiguhaye mpemera yiguhaye hama ukayitanga muga rero n'abaririmba ukumva yuko ni sawa muga hari ikibuzi kuko ni ibintu vy'impemu ukumva yaririmbye mugabo ukumva ko hari aka ingredient kabuze ako rero nk'abakristo niko duhagarara kuko ifoko ndirimba indirimbo ya yindi umuntu ayumvise ari mu bibazo yumva ko ishobora kumuhagurutsa umuntu yumvise agwaye akumva ko ishobora kumuhagurutsa donc turirimba ikintu gishiramwo inguvu abantu bakumva yuko basuye kongerwa inguvu bakumva yuko basuye kugira ivyizigiro ku Mana tugarutse gatoyi kuri Gigi Sound ndetse waravuze ko indirimbo yasohotse ahanini aba siya DJ gusa bane ya Gigi Sound yo yamureze nka wewe uri umuririmbyi wa bose ako kantu niko tuma umuntu yashaka kumviriza cyane indirimbo zawe agira ati oya izi n'indirimbo zegukira ishengero oya kwera mu kuririmba ntituvuga Gigi Sound cyangwa tuvuge Gigi's oya tuvuga Kristo ego bon yo yitiranya n'indirimbo na Gigi Sound donc na Gigi Sound yo bayihenze ko jewe nk'ubu ndiko ndaririmba indirimbo nkaririmba par exemple neze gwaririmba taziruhoraho niwe nkinzi komeye dukingira nta Gigi Sound navuzemo ko ndirimba uhoraho ko ndirimba inkomezi ziwe rero sindiri turi mu mugwe Gigi Sound mugabo ntituririmbira Gigi Sound turirimbira Imana yacu ego ikintu cyiza cyane ku baririmbyi naho rero ba gospel ngira ngo bahura n'ibibazo byinshi kuko ntibibura uwo twavuganye kare yatubwiye uburyo ni bwinshi nibyo kandi saba uburyo bwinshi gospel si nka ziriya ndirimbo twiteza profane bashobora kujya kuri ordinateur bakavuza bashaba akantu ka live gatoyi biroroha bo biragoye mugabo ndakunda Imana kuko nyenye iradufasha ntawayizeye yikorera amaboko gospel saba uburyo tari buke mugabo nyene bibiribwa ati dushobozwa byose n'uduha inkomezi turabikora kandi tukabona yuko bizana ama resultat kandi twizera yuko tuzotera imbere muvyo turiko turakora tuzoguma hahandi kandi ikindi naco sinzi ko murabona ko gospel abaririmbyi baririmba neza bafite technique nziza iyo babakeneye baja muri gospel sinzi ko murabibona ego hariho ikintu bariko barinfluenshije cyane n'abandi urabona ko n'indirimbo zindi zisohoka uno munsi baragomba nyene kurondera ya technicité yo muri gospel rero naho bidutwara uburyo naho nta ngorane turafashwa nyene n'abarongozi b'ishengero turafashwa n'abantu batandukanye mugabo ku buryo igikorwa dukora kizana ama resultat apare yabaje baririmbye muri kumwe muri Gigi Sound biroroha kuronka abandi mufashanya kuririmba indirimbo zitanga ubutumwa bw'Imana ego birashoboka baraza araba abasaba je nawe urabinsaba mugabo
ari umuririmbyi akeneye ko dukorana nta ngorane indirimbo twakorana nta kibazo. mbega mubona ubutumwa mutanga bushikira neza abo mubuha wavuze ko buha bose abakiriye Kristo n'abataramumenya ubona feedback uronka abantu baza akakubwira ati twahezagiwe ati indirimbo zadushitse ku nyota? Ego indirimbo zirabashikira. Nababwiye yuko d'abord abafans ba mbere dufise ni Shengero. Ishengero zirabashikira kandi neza, meme no hanze birashika ukabura n'umuntu mwibarabara ugasanga numuzi ugasanga nasengera ngaha mbwa akakubwira ati vraiment indirimbo zawe zirampezagira, tubona yuko lo message utanga ishikira abantu. Ndibaza namwe bica bibaha ingufu? Biraduha ingufu zo gukora kuko hari abakubaza ati ko mudaherutse gusohora indirimbo, hari wabimbajije mugabo nyene tuma dukora kandi biratwongera ingufu zo kubona ko bafise inyota y'ico tubaha. Tutangura mwatubwiye ko ari n'ama evenement atandukanye muriko muritegurira nayahe kugira tuzoyitaye? Muri projet twafise projet yo kugira concert bigenze neza muri uno mwaka. Nka GG Sound n'abajya artiste mwabonye rero nibaza ko tuzobibabwira nihagera mwamaze gushira ku murongo. Turacaka ko turitegura twipanga impande zose tuzokibamenyesha nicamara gutungana neza. Ego dusoze rangira murafise ubutumwa mutanga ku badukwikira ndetse no kubandi muri rusangi duheraheza? Message notanga ku ba artiste surtout ba gospel, ndagomba kuba message ivuga yuko dukwiye gukomeza urukundo hagati yacu. Ikintu Yesu yaje gukuraho impome zadutandukanya, ariko nk'abana b'Imana twamatanijwe n'amaraso ya Kristo. Rero turakwiye kwiyumvanamwo tugakundana tugashigikirana mu byo dukora, twumva yuko icatumatanije gikomeye cyane gusumba ibindi bintu byo dutandukanye. Si kuvuga ko hari confirm ba artiste oya ntaziriho vraiment. Oya kweli gusa turakwiye gukomeza urukundo rurahari mugabo dukomeze. Nimba Jenso indirimbo cyangwa undi artiste wahandi wa gospel twumva ko lo message yatanze lo message nzima, turakwiye kumushigikira tugafashanya mu mpande zose kugira ngo izina rimwe rya Kristo twamamaza rishikire bose. Niyo message mfise notanga. Kubakurikirana indirimbo zawe nawe? Kubakurikirana indirimbo zanje nazo nabo ntibacika inkokora, ndiko nditegura mwese akora bivaye niyerekwa afise. Sindi umuntu afise iyerekwa ryo kwama nkora indirimbo nyinshi, ndakunda ngende buhoro buhoro, ariko vuba ndiko nditegura. Inyuma ya concert ntibagira ikibazo mnahejeje gutegura ivya concert, nzoca rero nkora indirimbo shasha ndayibazanire ndayibaye. Merci beaucoup. Murakoze cyane. Tubashimira rero mwebwe mwese murakurikirana K90 TV. Ni DJ twari kumwe wo muri GG Sound, akaba n'umuririmbyi wa gospel kandi arongwe na korale hano kuri GGC. Nuko ni K90 TV rero twariko turaganira nawe, ndetse ko mwahamenyeye byinshi. Mugire like na subscribe kugira ngo mubandanye mukurikirana ibiganiro byacu. Murakoze. Thank you.